Siyambonga uJehova ekuseni osenzekileyo ukuba sibe khona kule ndawo. Uyazi uba kuyakhuluma uba sivele sivale ngoba uJehova uqinile ngokuba ufuna sithini. Kangangokuba besesiyimele into yoba izawuphuma ekuseni nebesiyofunda nabantu sesibona uba ifike endaweni xa ifika. This is a message efanele uba siyithathe yokuba siyofuna uThixo. Njengoba zawufunda nje uyalibazashana nokutyelisa nina njengabantu xa ndingena apha nabantu abanyama nabantu abanamandla. Ndiyandicingela uba ixesha lifanele mina ngoba kuthiwa ikhona libulala abadala, nina kuthiwa libulawa bekhona. UThixo ke unecebo lakhe. Inyaniso leyo uba noba singashumayela ngoba asiyi kuThixo sizofana nala mabandla khona anyanzeleke uba makashumayele ukuba ikholo liyabulala. Sizojika nathi sibe ngakubo, sibe ngurhulumente, singasashumayela ipower yegospel. Le nto ithethwa nguThixo siyomfuna ngaphezu kwe-information esinayo, ngoba i-information esinayo kodwa into engekhoyo ngamandla. Ivangeli ayikho thetha, it is living by the power. Njengoba sekuthethwe kakhulu sizawuthandaza obeqaleni futhi uzakuthemba ubaluprofethi ngoba umthandaza ufundiswe isithethe sihlala phantsi. UThixo uthi makafunwe ukuze singakwazi ukuchaphazeleka. IBhayibhile ibhalile yathi uba kuyawuvela izifo ezingenamnyaka. Kuthi iBhayibhile esiyifundayo sinayo information, ukuthi ininzi kakhulu information igcwele intloko. Sizifundile iincwadi kodwa i-experience, amava okuhlaliwa nguThixo esimshumayelayo. Noba sizawushumayela, xa singenayo i-experience yakhe asinakumelana nezinto eziqhamukayo nezivela ukuba uphi uThixo athi umbazi. Now sizawuthandaza. Cela sifunde incwadi yabaseKorinte chapter 4 verse 28. Thandaza. Uba besingayibamba le eqoqothela esicebiso singashumayeli okoko sishumayele simane sivela phambi kwakhe. Ngicela ke sifunde. For the kingdom of God is not just a lot of talk, it is living by God's power. Ungasifunda isiXhosa verse number 20. First Corinthians, for the kingdom of God is not just a lot of talk, it is living by God's power. Ubukumkani bakhe uThixo ayikokuthetha. Verse 20. Kuba ubukumkani bukaThixo abusekuthetheni, akukho ekuthetheni, busemandleni. Umyalezo masihambe siyothandaza. Ndike. Ukuze abatata bashumayele esizingezeleko. Abantu bashumayele message ethi "Fear not", ungekabikho nto ipolisa. Emadoda. Yafika ke ngoku ipolisa, abantu bathi ayikho into ethi fear. Imessage iright, kodwa itranslate wrong. Ngoku laa message eya ethethwe kungekho sidingo sayo siyidinga ngoku. Sihlutshwe ngabantu abashumayela imessage yanamhlanje, bayishumayele lingekafiki ixesha layo. "Fear not." Ubungaya nakweyiphi conference, abazali bakho bathi, "Fear not, fear not, fear not." Uyalazi ixesha elidinga "fear not" la. Babalekile. "Ufear not." Ngamadoda abuya kule nto ethethwa nguThixo ngoku, esithi masivele phambi kwakho, ngoba noba kuthiwa ungumntu opowerful kangakanani, xa ungasayi ebusweni bukaThixo, igift ayithathwa, kumka nje intambiso, and intambiso funeka ungayigadi ebhodini, ngoba enye yezinto endimazayo uba abantu babaleka ngogcobo baluphiwe ngabantu. Noba ndingakwesikoleni isihlangu sakho, ngeke ndigijime, awunagcobo. Eish, Nkosi yam. Every man akagcotywa ngoku, uanointed Holy Spirit. The problem ilapha ekuthini thina sirobhana ngale ndlela yokuba ugcobo lilindele umntu okukhokhelayo. Awu-anointwa, you have a special anointing, not from man but God. Amen. Ngoba ngeke ukwazi ukukhulula umntu ngentambiso ethatha emntwini, ukhulula umntu ngentambiso ethatha kuThixo. Sawuthandaza. Inye into ebangela uba namhlanje amasindiswa abe kwisituation apho ubukumkani bukaThixo abukho emthethweni. When kuthiwa usindisiwe, ungenwe nguKrestu, ngamanye amagama apho kuwe kukhona ikingdom, ngoba ikingdom ukuze ibe khona kuba khona iking, and ubukumkani ngabunye bunamandla abo. Now xa usindiswa, usamkela uYesu njengenkosi umsindisi, ubese udlula emamkeleni uYesu, ubhabhatiswe ngamandla kaMoya Ngcwele. Apho kuwe ngaphakathi kukhona ikingdom, not ikingdom yomhlaba, ikingdom yasezulwini, ngoba uThixo uhlala kuwe ngomoya wakhe. Yamangala uba umntu abe nomoya oyingcwele kodwa benefear. Hey, Yeah, madoda. Awukhamba. Because umoya oyingcwele lo thina esingela uba ngowokusithethisa ilwimi, awusiyena usukhulumisa ilwimi. Enye yeempawu zakho umoya oyingcwele xa ifikele kuwe ukuba akunike isibindi to preach the gospel. The sign kaHoly Spirit uba kwenzele ukwazi ukuphila without a sin, ngoba isono sikwenza ungakwazi ukuqiniseka ngoThixo. Isono sikwenza ungakwazi ukujamelana nokuthi le ithethwa nguThixo apha ethi thina masifune ubuso bakhe. Ngeke ufune ubuso baThixo usesonweni. Ungashumayela usesonweni, ungacula usesonweni, ungashumayela abantu usidla isono, kodwa ngeke uye phambi koThixo phezulu in his presence, ebukhoneni bakhe. Awuyi esonweni. You can stand in front of a man ushumayele iBhayibhile, kodwa ngeke ukwazi ukuma phambi kwakhe uThixo, phambi koThixo akuyile kwakho. Njalo Nkosi. Na uThixo akabadingi abashumayeli, udinga abantu ngoku abazophila kwi-kingdom yakhe. Ngamanye amagama, abantu abazawulawulwa lawulwa uThixo, lawulwe uThixo. Ngakho abantu abazokwazi ukuba asikho isifo. Just the Lord God, uThixo abangamazi abantu, they think abantu ukuthi endaweni kaThixo lapho bakhe khona indlu, bathi indlu kaThixo, bathi bangesukelana ngesifo, nesukelana ngesifo, kodwa ndizokodwa uThixo, that means there is no God apha abantu besukelana. There is no God. Where there is God, there is life, and akukho ubumnyama. Ukuba ngaba sithi apha sizokhonza uThixo, siphinde singene uba xa sihlangene apha sizesukelana ngesifo, sizakwesukelana ngoba sinayo uThixo. Lapho ahleli khona kunesimanga. Where there is God, there is power, there is healing. Where there is God. Kodwa lapho kuhlangene khona abantu engekho, abantu babesukelana. Uyabona uba size sizokhonza uThixo ngaphandle uba inkonzo le ngeyomntu. Inkonzo xa ilawulwa ngabantu, iyeyabantu, yakhiwe ngabantu, beyakhele bona, engayakhelanga yena. Abantu xa bengena begula bamele ukwesulelana ngezifo. Kodwa if uThixo ukhona, bamele bakuxolela abantu. Silolu hlobo thina, ndithetha singemosezi yabantu bonke. Amabandla avala onke nalethu lapha. Mhlawumbe neqakathi esindlini zabazalwane zabantu, iicawe zabantu zivaliwe. Abazalwane umzalwane wesibili makavule iqakathi yakhe. Yafaka abantu eqakathi. Bagcwala abantu eqakathi without mask nantoni na. Because I believe when there is God, we are safe. UThixo yindawo apho ukhuseleko lukhona. Kodwa uma sikhonza into esingayaziyo, nesingazange sibane, uma sikhonza into esingayaziyo, sikhonza iBhayibhile, uThixo esimanisayo ngeBhayibhile, singenaye thina. Sikhonza uThixo akhonzwa nguPawulos nanguPetro nangoMateyu, kodwa thina singenaye. Sahlala egaraji singenaso system. Sahlala egaraji. Saphila noThixo egaraji. Baphila wabathwathulule sathonza noThixo. Ngoba uThixo ekukhoneni bakhe. Ukhona bakhe. Xa sisodwa asikho safe. Kodwa xa sinaye we are safe. Hey, we are safe. Phaya emnyango. Asithengisi bantu uba uyagula makaphile. Siyamfuna kuwena. Sozovela amadala. Awuzothandaza. Akhona amadoda abanjwe ikhorona. Ulanda ngena phakathi. Satheni indoda isondele kuye yathi kanihagi ithathe ndandi ndibamba isandla. Yathi bendihamba ungena khona. Zokuhaga nayo. Amen. Yini isizathu? I trust my God. Amen. I trust God. I never doubt God. Hallelujah. Siyathandaza. Bamba indoda. Ngoba apho kuBhayibhile kukhona ubomi. Kukhona ubomi. Ukushumayela iBhayibhile sinakoshumayela abantu Christ. It's useless. Useless. Nathi ithethwa nguThixo. Basiyofuna. Njengoba kuzoqala iminyaka funeka ube neplani, ube neplan. Bona uzawukwenza njani ngokumfuna. Sesimfuna ngenkani, sesinyanzelekile. Sesinyanzelekile. Uyephuthuma izinto ezehlayo nokufa kwabantu bafuna ukuphila. Ukumkani bukaThixo. Bazalwane, ukumkani bukaThixo. Bonke abanye bebeshumayela igospel bengawazi amandla kaThixo. Yazi uThixo ndimbulele ngoba besisokoliswa ngabantu ababenika abantu ioyile nentaba. Bebanika egameni likaYesu. Yafika ikhorona yathulisa noThixo. Ngoba abantu bebenxibe ibhatyi besenza igusha bengezizo. Uzawukhulula igusha ibonakala uba ungengumzalwane. Umthetho wakho ungasindiswanga. Yona kuhamba icawa yamasindiswa. Njengoba nilapha nje ngumkhosi. Ngase nihambe niyothandaza. Jesus. Ngase niyothandaza. Ngase niyothandaza. Nigifte naso ninikile. Kodwa ngase niyothandaza. Nifune niye-experience nifune amandla. Nihambe nento eniyibonayo. Kuhlambuleke ootata asebelimele. Inkosi isengxakini, ilizwe lisengxakini. Abantu babulawa ingqondo, baphila ngefear, bebephinda abantu abazawuthi fear no, fear no. Mkhulu bakuthi kulo sizwe, bekudingeka abantu abazawumemezela bathi fear no. Abantu abaninzi ababulawa nayile nto, babulawa kungabi naphepha, ngoba abantu bethemba balele, babalele kwabo. Uphi lo Thixo esimkhwaze kangaka? Fear no. Ithi labaphana. Siyathandaza. Nini abangabuyiseli izima zomsakazo? Oh, Jesus. Ngale minyaka epheli ndandikhupha isound yam phaa ndayibeka phaa ndilala ndizokhamela ipasika noba ndingabanjwa. I'm not afraid kubanjwa. Bafika amaphoyisa. Bathumela kuqala abazalwane balwa ngokushumayela, awuyoyiki ngayo icorona. Hawu madoda, ngiyayifunda iBhayibheli. Nkosi yami. IBhayibheli ithi cha, uKristu ezobuya kuyofika izinto ezingaka. Icorona ngaphezu kothixo. Siyathandaza. Hey, yeah. Bafika amaphoyisa, bafonelwa kuqala kwaziswa lapho, wathi cela iyeke lolu nakusayenza nto futhi nathi ngathi-post ifake kuFacebook abantu ngisendele baningi babantu baze kunyakaza bathi ngoba bethuswa yinto ethi iyabulala. Bathetha abantu inyaniso esuka ingqondo, ungabaleki ngomoya ingcwele, baleka ngengqondo kuyakulenza ixesha. Ngiyathandaza lathi masithi ngeke ngiyivale yeke babantu ekuseni kuthiwa banga abafileyo, banga besulelekileyo emalanga, banga abasulelekileyo, banga abafileyo, akekho umuntu ongaphila abantu. Udingeka umuntu kodwa kuthiwa nanga abesulelekileyo, banga abafileyo, aphakamise ubomi. Amen. Lathi masithi sazamemezela sakuyanza phambi kondikhanda othaba yayiqala ngafika amaphoyisa ngolwesibini athi le nto kuthiwa mayivalwe, nathi kuhleka sivalwa xa kutheni wawavala bethandaza eshumayela enika abantu ithemba. Yay. Ulungile ugovernment alungisa abantu, kodwa what about thina? Yay. Le nto ithetha uThixo singayithathi nje, siyithathe serious, ngoba umntu ozosurviva kule mihla, ozosurviva ngumntu obonileyo ubuso bukaThixo. Afika ngolwesibini andishiya, afika ngolwesine andishiya, afika ngolwesihlanu andishiya. Sayiqhuba yangena kwiveki yesibili, yaba nempazamo. Afika nge-last day yam gqiba kushumayela, athandala ndisakhona, andibiza i-20,000, ndayikhupha, ndawaxelela uba ndisaphila, ndiphinde ndibuye, ngeke ndithule. Yintoni ebangela uba ndingathuli? Ndazamandla. Uyazi xa sithule, nesizathu soba ngathi ibaleka ngamandla ingoba sithukele into engafanelanga kuthula. Hey. Nina nivuswe nguThixo ngexesha elifaneleyo, nivuswe nguThixo ngexesha elifaneleyo. Bekhona abantu abangazulanga, abantu abazoshumayela against into eshunyayelwa lilizwe. Siyathandaza mazi uThixo wabanayo thandaza zilungu njengoba uzoqala unyakathi ngaske nibizane nibheke emthandazweni, niyosilunga, nibuye ningene ebantwini. Bafowethu, akehlula uThixo sisifo, ayikho nenye into ebehlulayo uThixo. Funa ukuthandaza nami, le nto eniyenzayo ivele ebusweni bukaThixo uba kungathuleki, kodwa into ezawunenza nibe namandla kokuba ninganqabi phambi kwakhe. Bazobuya ukuba bonke abantu ebebecompromisa, ebebelinganisa abantu, belinganisa abashumayeli, bazobuya ukufa. Liphelile ixesha labantu abazenzisayo. Mbuzo kuzo uThixo kule ndawo xa sizothandaza, lo ofika kuzo uThixo uba sibizwe ngubani? That is a big question. Jesus. Sibizwe ngubani? Ayihlupheki. Ithi ade bakhona kuyakwaziwa. Kwakwaziwa sesibelekile. Akhona amadoda asabafunde. Noma sithile, as long as ingazuguga kule nto ibiza. Kodwa siyitheke, unophawu kuhiwa singamazini. Kodwa sithelelelwayo. Ngeke sidayise ngoThixo. Ngeke sithengise ngenyaniso. Ngeke sibe ngathi asimazi uThixo. Ngeke siwaphike amandla akhe. Simbonile. Masishe lapho. Nanti into funeka uyazi kuqala. Noma sithile, awuzuncedakala ngoba sithile. Noma sithile, ngeke uyimise imessage esiyiphetheyo. Ngoba sishele emlilweni. Into esiyiphetheyo yona iyawuphuma phakathi emlilweni. Siyawusala thina. Hallelujah. Sizawuthambile. Kodwa kuyakwaziwa. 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 Lukhona uhlobo alungahambelelisa. Lukhona uhlobo alungakhothameli noma Kuyakwaziwa. Kuyakwaziwa. Abaphikana ngoba bebona umlilo. Uyabona thina simphika sesisifo. Yabona thina sethuswa nje uprofetha. Athi le miyabulala sethuke simphike. Bona bathi umlilo. Bathi sebenikeziwe bengazange kuthethwe nge-second chance. Babanikeza i-second chance ekungakhange kuthethwe ngayo before. Bathi ngoba la madoda lekhaya funeka bezobe esithombeni. Athi la madoda jonga kuka akanandaba nobuso bakhe ukuba bonakele kangakanani. Bazisima bahamba naye ngoba imistake yokuba soyingenze ngehlabathi asimazi. Le nto yokwesaba kwakho iyakuphumela into yoba awumazi, awunaye. Wabasa umlilo. IBhayibheli lithi amadoda abasa umlilo. Zange angene emlilweni. Kodwa atsha, awubasagqiba atsha. Amadoda ayebapheke, eyewaphosa emlilweni. Umlilo wayenza amadoda angena phakathi. Waphuma wabulala amadoda ebephosa amanye amadoda. Yini eyenza uNkulunkulu ehle esezulwini? Faith is the risk. You cannot see the power of God. Ungekabheki ngobomi bakho. You never see the power of God. Ngeke umbone uThixo eperforma imirakiso ungena-risk. Before uThixo enza imihlola, uThixo kufuneka iriske ngobomi bakho. Faith is the risk. Uma kuthiwa uyakholwa, kuthethwa ngokuphila ngerisk. Akekho umuntu okholwayo ongafuni urisk. Uyariska awukholwa. Faith is the risk. Awuhambi ngoba sewusuke wabona. Ukholwa kuphambili ungekayiboni. Uyazi, uyiphathimele yakho ungayiboni. Uphile ngento ongayiboniyo. Nawukwazi ukubona amandla kaThixo ungekazincami, uriske. UThixo usangavele kwaba bafana bengekangena emlilweni. Wawayeka ekwazi. Ngokuthixo.